Gelir misin tatlım? Dönönönön. Gel bakalım. Gelebiliyor musun? Dikkat et. Otur bakalım. Otur, seni göremiyoruz biz. Tam oturur musun? Hoş geldin. Hoş bulduk, açıyorum. Sence masanın üstünde ne var? Bence şimpanze. Enchantımız. Aç bakalım gözlerini şimdi. Sence kaç tane enchantımız bebeği var gece? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 İlkten tane bunu enchantımız bebeğimiz var. Oradan mı başlıyoruz? Tamam, tekli bebeklerden başlayalım bence. Bu arada herkese kocaman merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba demeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar. Otur bakalım. Şimdi hemen başlayalım. Başlayalım mı? Bir otur önce. Seni göremiyoruz biz. Hadi başlayalım. Başlayalım. Çok heyecanlandın değil mi? Önce bir gösterelim mi arkadaşlara hangi bebeklerimiz varmış? Hangi bebek? Önce eski bebeklerimizi gösterelim mi? Aa, Neden? Eski bebeklerimizi bir gösterelim bence. Bu bebeklermiş görünüyor ki bu. Görünüyor mu? Evet arkadaşlar, burada bizim enchantımız. Göstereyim mi ben hangi bebeği seçtiğimi? Açmayı ilk ben göstereyim. Göster bakalım. Kuzudan mı başlayacaksın? Evet, tamam, sen gece şu anda enchantımız bebeğinin kutusunu açarken bir dakika çok heyecan yaptık. Çok hızlı başladık arkadaşlar. Gece dayanamıyor. Hadi bakalım. Aa, bebeğin saçında da var. Evet, kuzusunun saçında da var. Arkadaşlar enchantımız O da muhteşem kuzu bu arada. hayvanları olan bebeklerimizi açıyoruz bugün sizle. Şöyle biraz geceye yaklaştıralım. Aç. Bakalım neler varmış. Gece şu an hangisini açıyorsun, görebilir miyim ben de? Açayım Hatta mı? şuradan senin önünü bir açalım. Aa, Açtın mı? Kutusuyla birlikte bir bakabilir miyiz? Arkadaşlar bir saniyeliğine gittim ve gece hayvanını açıyor şu anda. Bu arada Açamadım lastiğini. lastiğini mi çıkaramadın? Bir kere biz de bakabilir miyiz şu bebeklerine? Aa, bunlar Evet, burada lastiği varmış. Hadi bebeklerimizi bir inceleyelim ama arkadaş. Sepeti ne için? Onun sepeti meyve koymak için sanırım. Meyve toplamaya mı gidiyor? Çok büyük her şey. Sepeti çok küçük her Bir şey. deneriz şimdi. Bir sürü almayacaktır, bir tane alacaktır. Ay arkadaşlar, şöyle kuzunun lastiğini çıkardım. Şunun güzelliğine bakar mısın? İsmini okuyalım mı? İsmi neymiş bebeğimizin? Kutuyu bize doğru çevirir misin? Muhteşem, kıvır kıvır. Çok merak ediyordum ben bu bebeğin saçlarını. Çok tatlıymış. Buraya böyle uzun bir kulak gibi yapmışlar. Evet, kulaklarını uzun yapmışlar. Bakabilir miyim? Kulay. Kutunun önünde yazıyor tatlım. Ha, önde mi? Evet. Ne yazıyor orada? Lorna. Ay, bebeğimizin adı Lorna'ymış arkadaşlar. Kızın adı ne? Enchantmus'ların zaten şöyle bir bakalım önce Lorna'ya. Bu çıkabiliyor mu? Evet. Lamba. Hayvanların adı da Evet, lamp, kuzu demek. Yani bu bir kuzu sever arkadaşlar. Kendisi de zaten kuzu gibi böyle. Efendim, susadın mı? Hadi ben bunu anlatırken sen suyunu iç de gel. Kendisinin böyle kuzu. Ondan sonra bak bunlar hiçbirini açmayacaksınız. Beni bekleyin. Tabii ki. Sensiz açmaz mıyız? Bunlar zaten senin hediyelerin. Şöyle ayakkabılarına bakalım hızlıca arkadaşlar. Çok güzel, yine kuzuya benzeyen böyle panduf gibi ayakkabıları var. Bunların ayakkabıları evet çıkabiliyor ama şu an ben çıkarmak istemiyorum. Böyle çok güzel kuzuya benzer de ayakkabıları, yıldım renklerine, omuzuna bir tane böyle kürk etol atmış. Yalnız saçları muhteşem, kuzusu da muhteşem. Seni kenara alabiliriz bence tatlım. Sen şahanesin. Evet arkadaşlar, açmaya devam edelim. Bunu eski bebeklerimizin yanına koymak istiyorum. Şöyle size eski bebekleri de göstereyim. Bunları gösterirken evet, kuzumuzu açtık. Kuzu sever bebeğimizi. Aa, buradan evet koluna takılabiliyor galiba. Kuzusunu büyük ihtimalle kolunda taşıyacak bu kızımız. Ama ben maalesef kolunu buraya geçiremiyorum. Neden geçiremiyorum? Evet. Birazcık parmakları acısa da. Evet, bebeğimiz kuzusunu artık elinde taşıyabilir. Çok tatlısın Lorna'cığım. Evet arkadaşlar, Lorna'ya baktık. Daha önce bizim burada tilki kızımız vardı. Birazdan zaten tekrar bakacağız. Felicity ve Felix'imiz vardı. Çok sevimliler. Tamam, bir dakika, zürafa kızımıza da bakalım. Bunun adını bilmiyorum arkadaşlar. Ama zürafası olduğunu biliyorum. Bunlar da çok sevimli ikililer. En çok senin şimdi ellediğini seviyorum.
Abim açtım. Öyle mi? Aa, bunun bizde bebeği yok mu acaba? Anne ben hangilerini çok Aa, seviyorum? pardon, karıştırdım. Bu Zebra'nın, bu onun bebeğiydi. Değil mi? Canım sevimli Pardon tepesine anne. bakın. Ben bu ikisini severim. Ben bu ikisini severim. Renklerinden dolayı mı o ikisini Aha. seviyorsun? Şöyle Çünkü bakalım benim en bir. çok sevdiğim renkler siyah, beyaz, siyah, kahverengi ve bunun üstünde olanlar, bir de bunun üstünde olanlar, bir de bunun üstünde olanlar, bir de bunun üstünde olanlar. O zaman şöyle yapalım tatlım. Hepsi Enchantress orada. bebeklerimizi şöyle üst üste Ay, koyalım. nerede? Bir de burada bebeğimiz var ama biz bunun hayvanını kaybettik arkadaşlar. Maalesef hayvanı bizde yok bunun. Bunun da sahibini kaybettik. Bu da erkeğindi, biliyorsunuz, gözlüklü böyle bir sahibi vardı. Ama biz onu da kaybettik. Aa, keçiymiş bu. Nereden Keçi görmüşüm? değil, kuzu. Bak. Evet, uzun kulaklı kuzu. Hadi devam edelim tatlım, ne olur bir sonraki pakete geçelim mi? Bence Onları en son açalım, Bence büyükleri. şimdi açalım. Şu küçükleri hızlıca açalım. şimdi açalım ya. Ama sen birazdan servis etmek isteyeceksin, onunla oynamak isteyeceksin. O yüzden sonra açmak istiyorum ben. En son masaya aksesuarları yerleştiririz, olur mu? Hadi bakalım, devam edelim. Bir ben çevirsene üzerine küçük Bunların olanları. hayvanlarını sonra ayrıştıracağız. Çevirsene Şöyle bakar misin? mısın? Aa, Felicity açabilir miyiz? Bak burada Aa, onun bir Felicity'nin yanındaki farklı mi? kıyafeti. Bu mu? Evet. Kimi Şuna açıyoruz bakayım bir de, arkadaşlar bir de şimdi? şuna bakayım. Papağanımız var. Papağan açacağım, tamam papağan. Baykuşumuz var. Karar Baykuşlar verdim, papağan. Papağan mı? Bu da baykuş diye. Flap. Baykuş mu bakayım? Baykuşa bakayım. Yo, baykuşa benziyor. Evet. Baykuşa bakayım. Hadi o zaman flap açıyoruz arkadaşlar. Hayır, Karar veremedi gece. Papağan açıyor. Hemen açar mısın tatlım bizim için? Ben de bunu açayım mı? Orada. Olur mu? Kutu açma zahmetinden kurtarayım seni. Şunu aç. Ya ben kutuların arkasına hazır hale getireyim. Tamam. Hadi sen de aç. Kutunun arkasına hazır hale getirmek istiyorum ben sadece senin için. Bir de biraz düzgün açalım mı arka fonlarını, kullanırız Anne diyecektim. bunun arkası yırtıldı. Yırtalım mı? Olsun. Arkadaşlar belki ben de bunun içeriğindeki İçi de yırtıldı. girdi, tamamen yırttı. Ben şöyle sağlam açtım arkadaşlar. Bu görseli belki kullanabiliriz. Şunları ben sana böyle vereceğim tatlım. Sen de bana çöplerini vereceksin. Hadi bize bebeğini gör. Öyle bakabilir miyiz ikisine yan yana? Ya da sen aç hadi. Ben bence bunları... Böyle nasıl bakacaksın? Evet arkadaşlar, Lori'nin Anne kutusu da böyle buydu. nasıl bakacaksın? Ay evet. Çok pahalı. Hadi devam. Hızlı bir şekilde açalım istiyorum arkadaşlar. Serimizi neredeyse elim acıdı. tamamlamaya yaklaşmış olacağız böylece. Enchantimeister'in bütün bebekleri bizde olacak ve gece oyunlarını rahat rahat oynayacak diye düşünüyorum. Belki var bir kenara atar da bunlar Enchantimeister'e geçersin. Olabilir. Hayvana bak. Anne o kim hayvanı? Ay, sen ne sevimli bir baykuşsun böyle. Tamam. Arkadaşlar Anne, şöyle. anne çocuğum bayağı ipi çözdü ayak ipine. Şöyle Anne çocuğum bayağı çözdü böyle bir kaydı pat. Hadi bakalım. Çözdü. Ay, burada yine arkadaşlar yer yapmışlar. Daha öncekilerde ben yok diye biliyorum. Daha öncekilerde böyle tutma yeri yoktu arkadaşlar hayvanlarda. Mesela Felix neredesin? Evet, Felix'te falan böyle. Ayakkabısını fırladı. Her zamanki gibi yine bir ayakkabı. Ayakkabıların biri gitti. Gitti mi? Tamam, olsun. Birazdan bakabiliriz tatlım. Bu ayakkabısı. Ayakkabısını niye çıkardın? Ayakkabısı kendi gitti ki. Kendi mi gitti? Evet. Ya arkadaşlar, şu gecenin açtığı bebeği. Oo, çok süslü bir bebek geldi. Şunun güzelliğine bak gececiğim, bu harika. Şimdi şunu açalım. Onu mu açalım? Ben şu paketini açtım sana hazır. Onu bana açıp verir misin? Bunu. Ay, muhteşemsin. Sen ne kadar süslüsün. Bunun ayakkabıları da çok süslü. bunda. Ama Arkası. ayakkabısının birini fırlattık biz açarken. Bakar mısınız? Ayakkabısı çok güzel. Buldum. Buldun mu? Süpersin. Ay sen, ay Allah'ım. Ayakkabıları muhteşem bence. Çok gösterişli. Yine tabii Anne, ki ne baykuş diyeceğim? detayı var sanırım Bunun da burada. kutusu gitti. Ay yok, papağan detayı Bunun da var. kutusu gitti. Hangisinin kutusu gitti? Olsun. Üzerinde baykuş, böyle baykuş kanatları gibi bir kıyafet tasarlamışlar. Bayıldım. Benim favori bebeğim bu olabilir arkadaşlar. Enchantiments'lar arasında. Tabii daha diğer bebekleri açmadık. Diğer bebekleri açalım bakalım. Favori bebeğimiz hangisi olacak? Senin de koluna takarsak hayvanı bence muhteşem olacak. Kızım ne güzelmiş bu da. Anne, Evet. hemen ben sana bunu Görüyor vereyim, musun bu tatlım? saçlarınla oynamaya başla böyle. Gerçekten mi? Yumuşacık mı?
Oynamaya başla gerçekten bak. tatlısın Oynamaya senin. başla bak. Ay senin nasıl güzel saçların var. Arkadaşlar şimdi bir sonraki bebeğimize geçiyoruz. Bebeğim, bakar mısın Gececiğim? Geçmiyoruz. Geçmiyor Hayvan muyuz? kaldı. Hayvan mı kaldı? Yalnız Gececiğim Hayvan. bakar mısın? Kollarında tutabiliyorlar hayvanlarını. Biliyorum. Şahane değil mi? Evet, sen ayakta durabilir misin bizim için burada? Durmayacaksın. O zaman sen de lütfen Anne Lorna'nın yanında oynamaya başlayalım. papağanoğlanın ismini öğrenebilir miyiz? Neydi papağanoğlanın ismi? Kutusu nerede? Kutusunu verir misin bana, kutuları? Papağan. Parot ve Parotmuş. Evet, kızımızın adı Parot. Ve hayvanın adı Şeni arkadaşlar. Parot ve Şeni. Onu Şener. açtık. Lorna'ya, evet Şener der gibi. Lorna'ya açtık ve şu anda gece Anne, bu bebeği açıyor Anne, arkadaşlar. Anne o bebeğin hayvanlarını alacağım. Ben sesini oynamaya başlayacağım. Tamam. Önce bu da Bunun güzel. hayvanını tahmin ediyorsunuzdur. Yine kuyruklulardan böyle bebeğimizin de Anne. kuyruğu var. Sen çok tatlı bir kaplansın. Elle bak. Oynamaya başla. Muhteşem. Ay. Kapı bak bir seslerini oynamaya başla. Hemen oynuyorum. Ya yumuşacık saçlar koymuşlar. Gecenin söylediği Tamam, kadar bir de var. şunu açalım. Hemen böyle Onu sen saçlarıyla oynamak Onu ben- istiyorsunuz. Bunu ben açayım. Hayvanımızı da kolumuza Dur, sen takmıştım ama. Dur ikisini de ben açayım. Öyle mi? Hadi sen aç, ben anlatayım arkadaşlara. Böyle çok güzel ayakkabıları var. Süslü süslü fiyonklu ayakkabılar yapmışlar. Kürklü. Aa, çok güzel. Kürklü kutuları aşağı koyar mısın tatlım, kutuları? Çıkarttım bu sefer. Çıkarttın mı? Şekilde. Onun saçına bayıldım. Mor. Muhteşem. Oh. Evet abi, hayvanı var böyle. Çok sevimliler. Yine bunda da etol var. Evet, gece arkadan heyecanla açmaya devam ediyor. Ben şunları eski bebeklerimizin arasına yerleştiriyorum. Ya sen nasıl güzel bir... Ya böyle tavus kuşu mudur bu Anne arkadaşlar? bunu da kullanabiliyoruz bak. Aa evet. Ver tatlım kutularını bana. Anne kolay teyze dersin kolay çıktı. Evet bak. arkadaşlar, Piki Parrot ve Shani'yi açmıştık. Şimdi sırada kutusunu verir misin tatlım? Ne güzel. Ya bu bir tavus kuşu olmalı arkadaşlar. Çünkü bakar mısınız arkadan şöyle kanatlarına. Böyle tepesine de çok tatlış tatlış tüyler koymuşlar. Anne Bebeğimiz. ben de o sesini oynayabilir miyim? Tabii. Ama Böyle iplik yine o. hay- Bir ton iplik var. Böyle yine hayvanıyla Bakalım uyumlu neymiş? bebeğimiz Aa. var. Ayakkabılarına bakalım. Oo, çok sık, çok şık. Patel. Patel mi? Patel. Hayvanın adı ne acaba? Ay, bebeğimizin tacı da var. Söyle mi? Çok kokoş. Evet, Flap'miş hayvanın adı. Evet arkadaşlar, şu an Flap gece oldu. Tamam, devam ediyoruz. Kaç tane bebeğimiz kaldı? Muhteşem bebeklerimizi, 3 bebek. muhteşem bebeklerimizi Burada da açmaya... bir tane kaldı. Onun 3 bebek dedim. Ay hadi onu da açalım. Muhteşem kokoş mu kokoş bir hayvanımız var. Bunu da şimdi kenara koyuyoruz. Anne bunlar çok Hayvanıyla yemek birlikte yermiş. arkadaşlar, çok fazlalar. Şöyle göstereyim size de. Anne bak bunların Hepsi çok güzel. dağılıyor. Bunlar yemek yermiş. Kim var? Twist'le Bunny geliyor. Bunny ile Twist geliyor şimdi arkadaşlar. Tavşanlar geliyor. Bence şahane görünüyorlar. bunlar. Evet, bunlar tavşan tatlı. Şimdi tavşanlarımız arkadaşlar, ben bunları düzeltiyorum ama bunlar düzeldikçe yeniden düşüyorlar. O yüzden bütün hayvanları Anne böyle... çabuk bunun sesini oynamaya başla. Harikasın. Yumuşacık, çok sevimli bir tavşansın sen. Evet arkadaşlar, gece tavşanı da açtı. Böyle Allah'ım çok güzel bir kürkü var. Çok güzel küt saçları var. Böyle kesmişler. Uzun uzun kulakları, meyve detaylı eteği ve sarı sarı ayakkabılarıyla şahane. Ben şu an neyi düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Umarım bu ayakkabılar Chelsea'lere olur diye düşünüyorum. Chelsea'lere olursa bence şahane olur. Chelsea'lerin de bir sürü ayakkabısı olmuş olur ve değişik değişik diğerler. Böyle sen de hayvanını alıp kenara geçebilirsin bence. Çok tatlısınız çünkü siz bir arada. Gördüğüm en sevimliler olarak sizi seçiyorum. Evet, en kokoşumuz buradaydı. En sevimlimiz de bence tavşan arkadaşlar. En güzel kızımızı da seçebiliriz. Siz de hangisi en kokoş, hangisi en güzel, hangisi en sevimli diye lütfen yorumlara yazın. Gececiğim, şunu hangisini açtın? Bir dakika başlayayım. Gece hala açmaya devam ediyor. Bu arada arkadaşlar, bu zürafanın, yani bebeğinin kuyruğu da vardı ama biz oturtamadığımız için kuyruğunu çıkarmıştık. O yüzden kendisi şöyle arkadaşına dayanabilir. Tamam. Çok güzel. Bu sesini oynamaya başla. Ve şimdi kim geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bunun ayakkabılarını çıkarmışız. Eski bebeklerimizden bu. Felicity ve Felix geliyor. Ama aradaki farka bakar mısınız?
Felis de artık saçlarının bir tarafına böyle balyaj attırmış, renk vermiş. Anne şimdi Ve kıyafetini. diğer geçebilir miyim? Tabii geçeceğiz. Bir saniye bekle tatlım. Videonun, Bunlar kaplumbağa. evet videonun süresine bakalım. O da maymun galiba. Evet arkadaşlar elimizde. Evet anneciğim. Evet arkadaşlar elimizde 2 tane Felicity oldu. Şimdi Gececiğim bebek otur bakalım. Otur seni göremiyoruz biz. Oo, çöktün tamam. Bebeklerin arasında mutlu musun? Aa evet sonuncu Felix'lerimize bakıyorduk galiba değil mi? Felix ve Hangisi yeniydi? Felix'lere bakıyoruz. Hangisi Bu yeniydi? yeni olan saçlarını değiştirmiş. Çok havalı olmuş bence. Kıyafetlerini de değiştirmiş ve ayakkabıları turuncu turuncu olmuş. Bunları da yerine koyalım. Aa hayvanlarını da karşılaştıralım. Yeni hayvanla eski hayvanın arasında bir fark var mı? Arkadaşlar büyük ihtimalle Ne bu fark var? eski hayvanımız, bu da yeni Ne hayvanımız. fark var? Ne fark var? Bir dakika bakalım. Hiç de bir fark yok bence. Var mı? Ha arka kısmında tutma yeri koymuşlar. Bakalım. Evet. Bir de ağızlarında fark var. Evet. Bir tanesi daha sevimli. Verir misin arkadaşlara da göstereyim? Bir tanesi. Farkları şöyle hemencecik bir bakalım. Yeni olan bu, eski olan bu. Bunun böyle ağzını açık yapmışlar. Daha sevimli olmuş. Gözlerinin rengini değiştirmişler. Felix'in ve tutma yeri koymuşlar. Şimdi bunları da bırakalım. Gece bir şey söylemeye çalışıyor. Anlayabilecek mi? Evet tatlım. 5 tane mi muz var? Şahanesin. Arkadaşlar bu videonun süresi çok uzun oldu ama hala elimizde 2 tane açacağımız enchantımız. Evet, enchantımız hayvanımız var. Onları da bir sonraki videoda açalım bence. Kızlarımızı da şöyle koyduk. Gece bunları dizecek arkadaşlar, oturtacak. İki kaldı. Son 2 kaldı değil mi tatlım? Bir sonraki videoda da onları açalım bence. Çünkü onların teferruatı daha fazla. O zaman şimdi başlayalım arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada Evet. bunların evine bakın. Şahane. Bir sonraki videoda arkadaşlar setleri açacağız. Açılmış mı? Evet şimdi açmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, arkadaşımız olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi kocaman öpüyoruz.